welcome back to my channel. Kali ini aku mau tunjukin. Kali ini aku tuh udah punya slime. Slime-nya itu, oh my god, so cute banget. Gak hard, leleh, pas banget. Kalian mau lihat? Karena ini dulu. Aku taruh di bawah. Ya, alah. Ini ya, saya taruh di bawah. Bersihkan dulu. Gak hard, pas. Tadi pas main sebentar kena bajuku. Tadi sih, ini masih baru. Bikin ya teman-teman. Oh enak. Gak kelihatan slime-nya. Iya ntar. Nanti lengket loh kak. Ntar ya teman-teman, aku munduri biar kalian kelihatan. Nih. Kalian sekarang slime itu sekarang tuh terkenal. Dulu tuh slime tuh pertama yang terkenal. Itu tangannya siapa gak tahu ya. Nih guys, tanganku gini. Ini biar aku aja mainnya. Ini gak tahu tadi ini. Nah tuh tangan siapa gak tahu. Ngeri. Iya teman-teman. Ini aku dulu yang mainin. Gantian. Aku dulu yang mainin. Mbakku dulu yang mainin. Coba kita kelas berapa? Udah. Slime ini adalah hadiah dari ulang hadiah ulang tahun dia dari temen aku. Namanya Mbak Sasa. Tahu kakak Sasa? Aku ya umurnya lebih tua daripada aku kan. Nih, oh my god. Pas aku suka tuh. Juga ada mengkira. Itu suara siapa? Aku. Siapa? Ini loh. Daripada muncul error. Sorry ya error tadi. Kasih tahu ya. Oh itu tadi ada aku kayaknya. Aku gak nampak. Aku lihat di kamera aja mulu. Ini kan masih giliranku main. Ini ada yang ngangkat. Itu temen aku ini gak sabaran. Namanya Nesa. Kenalkan diri dong. Hai. Namamu siapa? Nesa. Nesa. Kan sudah dikenalkan. Namanya siapa? Nesa. Nama panjangnya? Griselda Nesa Natania Yang Gasyani. jelas. Griselda Nesa Natania Gasyani. Ini masih giliranku Griselda. Saya aku punya pertanyaan. Kan aku bilang cowok. Kakak bilang cowok apa? Kakak bilang gitu. Itu apa? Itu apa? Ini cowok. Cowok apa? Cowok apa? Cowok pisang. Pisang apa? Pisang apa? Pisang makanan apa? Makanan apa? Makanan monyet. Monyet apa? Mantet. Bego. Terima kasih. Makasih ya teman-teman. Tolong subscribe dan like sebanyak-banyak. Komen. Makasih ya.